Halleluiah. Shalom. Shalom nopna mimal kim khat ciat tungah Pasian in a thakin hong tungsak ngiat ta hen. Pasian hehpihna le Pasian ompihna hangin ah ama thu sungah Pasian in a ta mimal kim khat ciat 2025 kha thak, ni thak, kum thakte ah hong dawn zosak ngiat ding hi cih hih mun panin ah upna tak tawh mate pulak nuam ngiat hi hang. Bang hang hiam cih leh nang le kei i hih theihna, nang le kei i pilna siamna tawh hih 2024 te a kantan i hi het kei a, Pasian hehpihna le Pasian ompihna hang bek mah tawh eite in a kan zo hi manin ah, tuni in ah Pasian phatin om tawntung hen la, leitung a deih mite tungah nopna om theih nadingin ah Pasian in mimal kim khat thupha pia ngiat ta hen. Hih in ah tuni 2025 dingin a masa pen ka hun zat masak pen hi a, tua ahih manin tuni in ah tua bek tham lo kal nihna bang mate i do ta so ve maw. Kal khatna, kal khatna, kal nihna sung bangah hong tonpih tawh i biak Pasian a minthang hen la, mate nopna mimal kim khat ciat hong daihna hong tungsak ngiat ta hen. Tuni in ah 2025 muakna le 2025 kumah i thasan nadingin ah, Pasian mate kammalte tawmcik khat, bang ci dia, ngenna nei ni mate. Kong muak hi Jesu aw, 2025 adingin, nambat khat, thupha san kum, thuman kum, cihtak kum, ngamdang tun kum, daupai kum, thupha Topa tawh hun lak zawh semsem kum ahi ngiat dingin ah, a za ngai mi mimal kim khat ciat Topa in a thakin a thupha hong pia hen la, tua ka ngenkhiat Happy New Year sungah mate, kum thak sungah nang le kei i tungah i muak Jesu in thupha hong tung ngiat hen la, na mai lam kikhak khempeuh tu kum 2025 kipanin kihong ngiat ta hen. Na zuan bai kikhak le na zuan bai kihong hen la, zuan nei nai lote zuan kan ngah ziazia in ah, mi ngam mi lei ah hi nawn lo in ah, i ngam i lei tang ding a zuan dingin ah, ngam thumna lunggulhte ngam thumna leng in ah, Kawlngam lam lunggulhte Kawlngam lam ah ciah zo in ah, hih lamkal ah khawlkhawl nawn lo in ah, Pasian i adingin ah mate i tuntunna ah a manpha a suak dingin ah Topa in a ta mimal kim khat ciat thupha pia ngiat ta hen. Thupha san kum, thuman kum, cihtak kum, ngamdang tun kum, mate daupai kum, Topa tawh hun lak zawh semsem kum ci-in ah tuni in ah hih ngual nguk mate nam nguk kong tu kum adingin ah kei mimal panin mate tha ka lak nadingin ah ka na ngol hi a, tua mah bangin ah hih ka ngenkhiat Pasian kammal hong piak ama kammal in ah mimal kim khat ciat tungah a nuntakpih ding Topa a thakin thupha pia ngiat ta hen. Bang hang hiam cih leh thupha san kum, thupha i san loh kum a tam mahmah mate. Cinopna ah dam i hih manin thupha sang, 2025 kum dawn thei thupha sang mahmah napi hangin mihingte i ngaihsutna thupha pen a dawnte bek hi lo in ah, a cidam a nuamsa cite khong thupha bek dan a i ngaihsut manin ah thupha san kum ka ci a, thuman kum. Kum dang 2024 sung bang thuman zo lo, kei le kei thuman zo kisa lo. Halleluiah. Ahi zongin ah Topa 2025 kum panin ah sawma khat a kipanin mate a vekin ah na khat peuhpeuh, kei na ahi lo peuhpeuh pen a man lo in ah ka la, ka la a, ahih kei leh ka ne sim a, ahih kei leh a bang ahi zong ka nguksak sim a, ahih peuh zong ka hih nawn loh nading hanciam. Tua mana thuman kum, cihtak kum, ka ngen khat, ka hih ding khat, tua ci khat ka hih zawh, hih zo lo i ci a hih zawh nading a mate ei le ei tha kinguan hi zaw hang maw. Cina amah zong ci thei ding, bangmah ka hih loh mana kei zong hihte a sa mate a tha lak sawm phazang kai ve. Ngamdang tun kum, i lungtup in ngam thumna hi mate. Bang hang ngam thumna zong nidang bang nawn kei hi kha mah inteh. Malaysia sang zong nuam kei zaw kha phial mah inteh. Ahi zongin nuntakna, mihing le mihing kisiasanna hi zaw deuh ngam, Mate nasem i hi zongin ah ei a dinga i teek nung i huai nungah mite a dinga sem hi lo. Tun bel hih teng i hat lai ciang kideih ding. I hat nawn lote ei kipah hi ding hi ziau. Ahi hanga ngamdang ngamthumnate le i hat nawn loh ciang i hat lai septe en ngah kik. Mate, bang hang pension ngah kik hi manin tua lunggulhna le i tu i tate pilna a kipanin, mate, lawm le ngawl phakna kipanin a hih theih nading cih nu le pate ngaihsutna tawh a kitung nuam tek ai ve. Daupai kung, daupai i kisak loh hun tampi tak om a. Ahi zongin ah i cidamna mah in ah daupaina khat, thupha sanna khat hi khin napi mihingte in ah, aw, neih le lam a kibehlap kei leh, tua ci kei leh cih a kipan mate, thupha sang kisa lo khat hi, a kisa lo tampi kiom in ah, thu ban khat deih in i nget a i ngah loh pen Topan kei hong phawk kha lo ai tam, ka thunget hong dawng lo ai tam a ci mi tampi kiom ahih manin ah tuate om lo ding. Daupai kum i nget bangbang, ahi na i deih bangbang, neih zawh kum, nek zawh kum, khak zawh kum, lam zawh kum, tun zawh kum ahi ngiat nading maw. Tua khit teh Topa tawh hun, Topa tawh hun lak zawh semsem kum. Bang hang tua ci ka hi hiam cih leh mihing i hih manin a thungen zong hi, ama kammal tawh hun lak zawh, ama kammalte i simsim zawh nadinga Pasian ompihna. Mate, kisam. Pasian tawh kihoho leng leitung nate ei sung lut tawm ahih manin i lung hong nuam zaw in ah i thang khauh zaw hi cih tuni in mate a tom kimcing tua ka ngolhsungna hang hong ngen hi ning in ah, tuni in ah 2025 kum pen hih setset ding pian a ka ngel hi in maw. Hi in ah cinopna ah a thungen a bang ngen ahi kei hi tuan lo hi ta, hih setset ding cih lunggulhna mihing lam bang man maw. Ahi zongin ah tuni in ah thulusa uh het lo khat tawh kikum khawm ding in ah Pasian kammal a kihanthawn hi ni in mate. Topa muang in, amah in hong sem ding hi, ci-in thulu kong muan a. Topa muang in, amah in hong sem ding hi. Topa muang in, amah in hong sem ding hi. 2025 ka hun zat masak penpen a ka ngen ding in ah, hih pen lungdam bawl le kum thak kikal ah ka ngaihsut takteh, tua lungdam, hih kum thak lungdam bang ka ngen masa tam maw cih mate, mihing lampang pan ngaihsun in ah kum dang a ka ngen bang pen phawk lai kai ve. Tua in bang hiam cih leh 2024 pen mite a ding in ah khawlsak nuam phial kha mah ding, lencip nuam phial kha mah ding. Mi pawlkhat in bel zit nuam le zit, zit thei le zit nuam lo ding, bang hang? I daupai kum kibang lo, i nopsak kum kibang lo, i thupha san kum kibang lo, i cidam kum kibang lo, i mazan kum kibang lo, i anhauh kum kibang lo, i nopsak kum kibang lo mate. Nasep i tuan deuh kum kibang lo ahih manin ah, mi pawlkhat a dingin na sakna kum zong hi, dam loh kum zong hi mate, cihmawh deuh kum zong hi, na semsem napi sum le pai om thei lo, leiba tawh kidim kei den kum zong mi tampi tak hi thei ahih manin. Ahi zongin ah kei bang pen 2024 bang pen lencip thei leng lencip nuam phial hi. Bang hang? Ka deih, ka duh, ka sap nei zo, mite huhna le mite i panpihna pan hi mah ta se leh, 2023 bang beak kik vat leng, dam lo in zatopi khong ka tun hang, 2024 sungah Pasian hehpihna tawh nat ngual cih lian lo siah tawh zato peuhmah tung kha lo. Maw, tung kha lo hi in ah Pasian ompihna thak ngah ka hih manin, aw Topa, 2024 kan letcip nop bangin mi pawlkhat in zit nuam ding ci ka ngaihsut takteh, aw, kumte khate hong pai den, hih bangah hong kilehleh pen mihingte i nuntakna, mate, mihingte i ngaihsutna, mihingte i sipuazi, mihingte i, aw, mailam nuntak kalsuan cia, a haute hau den lo ding, mate, a zawngte zawng den lo ding hi cih paunak a om mah banga, tuni a hau pen cingciang zawng thei a, tuni a cidam pen cingciang na thei hi cih phawk semsem le ka tel semsem a, Bang hang hiam cih leh mi pawlkhatte in a hau paisuak ding kisa, a cidam paisuak ding kisa, a madang paisuak ding kisa in mite va simmawh kha, mite va nemniam kha, mite va inneu kha, mite va nawlkin va pampaih kha uh hi. Ahi zongin ah tuni in sanggam aw, ni le kha a kipeipeina hangin pen hun le nite paipai hi. Na hauh le zawng thei, na zawn le hau thei hi teh cih khawng a Pasian in kei hong hopih thei mawk ahi ve. Halleluiah. A telsiam kim ding Topa in thupha pia ngiat ta hen. Tua mah bangin 2025 sungah Topa muangin amah in hong sem ding hi cih thulu masa pen a ka ngotna in bang hiam cih leh na khempeuh Pasian khut sung om ahi lam ka phawk a, kei tung panin a piang thei lo ding a sin ni, na le vante ka neihna tungtawn panin zong Topa ka phawk semsem a, mite le kiphatsakpih kha mah thei inteh, ahi zong ken bangcik ni Topa dam loh, damna, natna, satna, leibat thangbat cihte pen mihingte i bawl hi het lo a, nang na sisensa hi mawk ci leh na tapa leibat thangbat tampi tak tawh kidiah, sum le pai khat zong nei lo. Ahi hang ka deih mahmah mate, a tuamtuam ahi zong ngah nei kei, hang hi thei lo. 2024 sung bang inn lam, mihing lam bang a hi thei ding hi lo, inn khawng va lam zo ci khawng e. Pasian a ompihna ka ngaihsut takteh, aw Topa, kei hanciamna hi leh bangmah hi het lo ahi takteh, 2025 kum panin ah nang kong muang tawntung ding a, nidangin zong muang mah ing e. Ahi zongin khat veivei takteh mihing i hih theihna, mihing i tat theihna lampang kimuang ki-en kha zel e, kimang kha dekdek zel e. Ahi zong tun Topa nang deih bang hi ta hen, kalsuan ding. Ka paukhiat masak penpen ah Topa hisak sawm den ding hi ta. Bang hang? Pasian tawh kikhawlin, naitakin i kikholh deuhdeuh teh i thulu ahi mate. Isaiah lian 26 a neu 3 ah, Topa aw, nang hong muang a, nangma tungah a lungsim khempeuh a koih mipa lungnopna kicing pia ta in a cih mah bang, lungnopna kicing a cihna a vek a a kim ahih manin, tuni in nang le kei in zong i nisim nuntakna, i nisim kalsuanna Topa mah muang photphot ni. I hauh ciang muan ding Topa hi lo hi. Zawng kha mah ni teh, na maban ding mah inteh, aw, kapin khakun in om kha mah ni teh, Topa muang photphot in. Leitung nate ei hih theih ciang khat om sam napi in, tuate i hih zawh ciang en hih ding, ei hih zawh nawn lo ciang Pasian ap ding hi ta. Lungkham ngaihsut to nawn ding hi lo hi. Bang hang? Ko bang pen tuna ai sini buai, ai nu tui dim, tui bing ai ciang a dim in ah kibuai ci ziau ni. Ka lawmnu pen amah numei mah om in ah lungkham baih le a khuak uh manlang suak mai ve maw? Buai pha deuh uh. I buai hang hi thei tuan lo. Khat veivei ciang Topa deihna bang ahi tam ci ngaihsun zaw le i lungnuam lel e. I buai hang piang tuan lo. A sem dingte nangawn hong pai sem. A tui holh suk vang kei na pe a tui tuak lo hi pong maw? Ngiau e. Tua teng bang phawk thak ka hiam cih leh, aw Topa, lungnopna cih khawng, hauhna, letna le minthanna tung hi kei, nang sungah om hi cih pen tuni-in ah tel pha sansan ka hi ve. Topa adingin, Topa muang peuh aman hong sem ding hi lel hi cih tuni-in ah a tomcing in a mate ngen nuam ngiat hi hang. Lai Siangtho sim calcal pak ni na mate mun nih khawng. Isaiah a lian 26 a neu 3. Topa aw, nang hong muang a, nangma tungah a lungsim khempeuh a koih mipa lungnopna kicing pia ta in. Topa aw, nang hong muang a, nangma tungah a lungsim khempeuh a koih mipa lungnopna kicing pia ta in. Tua khit takteh khat sim lai ni maw, Kahla a lian 3 a neu 25na ah, amah a muangte adingin Topa a hoih hi. Amah a muangte a dingin Topa hoih hi. I simkhiat kammal a za ngai mi i tan ciat in Topa in thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni-in ah hih thubulphuh in ah bang hang Topa a muang mite mate limtakin kem hi cihna sungah kei bek hi nawn loin ka mipih ka sapihte in zong Topa muan bel a neih theih nadingin ah lunggulhna le Pasian tawsawnna om ahih man hong ngen ka hi hi. Topa aw, nang hong muang a, nangma tungah a lungsim khempeuh a koih mipa lungnopna kicing pia ta in ci hi. Tuni-in ah khatvei thu a nget manin lungnopna ngah hi cih hi lo hi. A lungsim khempeuh, mate, a lungsim khempeuh a koih mipa bek ci. Tuni-in ah khatvei senpi lo thunget pak tawh i maban kihong zatzat ding ngaihsun kei ding. Ahi hang Pasian na biakna hangin a maban khempeuh kihong pah ding cih lampang ei pen khatvei vei takteh thupha lam ngen bel hoih mahmah samna ven. Thupha lam bekbek kingen in ah thupha ding bekbek, tua ci sem leng tua ci ding, tua ci ding, biakinn pai leng tua ci ding, maban kihong ding cih dan lampang in ah kilakhial hi cih dan kei bang tuni-in ah hong ngen masa nuam ing. Biakinn na pai hang na thei lo, sa thei lo, si thei lo ding ci hi lo hi. A tel sam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Mi pawlkhat khat maw biakinn pai lo in a khawh a ci na leh ka biakinn pai lo hang hi inteh. Tua hi mawk leh i Pasian pen mi vetpi khat hi mawk ahi ve. Itna nei lo hi zen leh, itna nei lo in ah amah tua bangin hong thuk pah bang hih pah pah hi leh a tapa hong sawlsuk dek suai pal lo ding ve. Bang hang a tapa hong sawl, hong it lua hi ziau. Ngen ding om lo, it lua hi ta. A dang ei pa om nawn lo hi teh. It tawh bang it ahih manin ah ka ta ka sawl hi ci leh, bang hang hong it lua hi ve. Tua nang khatvei kikhop loh tawh, nang sawm a khat khiat loh tawh, man hong vat pahpah ding ahi sun. Ang kikhawm kei ni, sawm a khat kei ni cih lampang hi lo ei maw. Khe ding, khe tangtang kei bang siang ngen in ah, a kim in ah ka khiat loh hang ci ni. A kim ci ei sum ngah khempeuh ka khiat zawh loh hang, ka khiat sunsun man sawm. Biakinn pen muh a zu liang, ahih kei leh dam lo liang, cih pian, ngap lo ngeungau cih kei leh tun ding pen ka sawm hi. Thangah hun tam lo, siang ngen a. Thangah hun, sa thangah lo hun tam zaw a, tung limlim ding. Ken phat kei leh zong min phat ding cih mu ka hih manin ah, ken zong ka phat kei dia cih tawh pai ka hi ve. A telsiam kei ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Ka lungsim khempeuh ama tungah a kaih ciangin ama sung mah thangah ciangin pai lo. Ngilkial man an kine lo, a hun tun man a kine zong hi veve. Khat veve ciang telsiam ding in a maw. Zing le nitak an om bang hang, zingsang nek loh phamawh, nitak zong nek loh phamawh. A hun tun man a an kine. Tu-in a hun tun man a bia, a bia hi lo ding. Leitung na le Pasian na bek kibang lo. Ahi na, Topa a muang mite a dingin amah a hoih hi bek ci ahi ve. Ka la a lian 3 a neu 25na. Topa a muang lote a dingin amah hoih hi ci lo mawk. Muanna Pasian lunggulh hi. Amah muang lecin amah hong sem ding hi cih thulu i ngotna sungah, amah muang photphot leng amah hong sem ding hi pan. I muan kei a, aw, hong sepsak tam maw cih dan lampang i ngaihsun leh hi thei lo hi. Ahi na, kei bang pen ka phone deih mahmah, ka phone deih, Topa phone ngen. Ngen, ahi ka thungen ngai ngei te khong zamai ding. Topa ci thu ngen, ka deih pen a taw, a nau sung pawh mah hi ding ci napi in, ka lei ding ciang a, a dang khat zong ci ziau ni. A dang khat va zong in a, a dang khat ka zon ciang a, om nawn lo ci. Tua a limlim a om lo ci maw. Second hand zong om lo ci. Ka lai sai ci. Tua pan a, a nau sung pawh lei ci mai ni. Ka nung ngaihsut kik ciang a, ka thungen a ngah ka hih lam phawk sa ni. Hei, ci kai ve, Topa. A kei, a tuate deih, a tuate dong zong a ka kingaihsun leh, ken kong nget a bang ci nget kai Topa. Nau sung pawh hi ding. Cih liang ngen ka hih lam pen tel phatak Topa khial luai ngei. Khauh nih bang pai lawh ka hi tua hang a. Khauh nih bang pai lawh ci ciang. A masa pen a sum zong pua ci ni. Cing mah a hang a. A dang khat bel zong masa se kha e. A hang a Pasian ngelna sungah Pasian i bangci Pasian i program sungah a om loh takte lem lo ziau e. Lem lo, sai bel khin nung e. Ciah kik lem lo, a kik a pai. Sai khat a lut man hi ziau, nai lang kai lo, inn tung kik. Tua ka ngaihsut ciang, aw Topa, nangma sungah na khempeuh kim ahih lam tel pasan san kai. Halleluiah. A telsiam kim ni Topa in thupha pia ngen ta hen. Topa aw, nang hong muang a, nangma tungah a lungsim khempeuh a koih mipa ci lungnopna kicing pia ta hi. Topa aw, nang hong muang a, kal khat thu ngen in, tua khit a ngen nawn lo pa thupha pia ci lo hi. Aina, nang a lungsim khempeuh tawh a sih dong hong muang pa a ci nuam ahi phia. Muang zel, muang lo zel, muang zel, muang lo zel ci hi lo ahi. Hih dan ding hi lo ahi. Hih ci paipai ding ahi. Kah deuhdeuh ding ahi. Hih pen business kici ahi ve maw. Ke del, kah del, ke del, kah del, business kici. Pasian pen business lo. A tesin tawh phaya. Halleluiah. A telsiam kim ni Topa thupha pia ngen ta hi. Tuni in a sanggam aw, nang zong muan cih takin muang limlim phot in. Aman hong sem ding hi lel ahi. Aina, dina ka ngen. Ei mite pen tawm khat biakinn pai pen le thupha sang ding kisa pah. Ai kei tawm khat pai kei le thupha sang lo ding kisa. Tua teng hanga ei mite pen a kei a kipan i lungsim hoih zo lo, kawi el, tak el, bang hang thupha nangawn koi pan hong pai hiam cih tel zo lo e. Thupha tel. Mate, Pasian kiang pan ahih lam a telte Sia Mung Tawng te khan ve ua. Om hi thiat le. Pau hiat hiat le le. Ka cih nang bang hiam cih leh, amau pen tel ta, thei ta, thupha koi pan pai ta. Kikhopsak zong, makai i sep man, ahih kei leh i kipiak zawh man, ci thupha sang ding dan a mi pawlkhat i ngaihsun khai manin ah, ei pen i sunga a om pen Jesu hi loin i deihna, i lunggulhna, i kisapnate om zaw lai ciangin mui zo mahmah hi. Jesu omsak leng tua ding kei ua, tua ding hong ci thei ding hi zen ahi ve. Tuni in a sanggam aw, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, tua hileh Topa amah a muangte adingin amah a hoih hi, Topa a hoih hi. Mate, tua ahih manin tuni in ah Pasian hoihna nang le kei i tel theih, i muh theih, i san theih nadingin ah nang le kei hanciamna tawh hi thei het lo napi in ah Pasian a muangte pen mazang mapai zaw deuh veve a maw? Cinopna, dena ka ngen pen Pasian um in ah mapai lengmang ding i kisak cianga i lenmang loh ciang i lungkia hi ve. Nang Topa muang in a man sem ding hi ka cih in ah muang tawntung in, muang tawntung in, tua hileh. Aina, hih meigong nu pen a mawhna ka khensak kei hong pai ni lo ding ahih manin. Aina, Topa Jesu kam gentehna ah Matthai sung om ahi ve. Bang hang, hih nu hong paipai ding ci nawngkai thai a thu ka khensak ding hi ci ahi ve. Tua bangmah nang le kei in zong Topa, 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 kei ka thunget hong dawng in aw Topa, Topa, Topa ci ci peuh lecin a chingtai yauh lam hi a ci ahi ve. A hun tun ciang pia dih hi lel ahi. Topa, mitcip tua thupha tampi pi deih lai bang ci dih tua. Aina hi thei lo e, ngen ngen ding e. Aina man bilam hong ci lo hi ve. Na aw zak nop teuhteuh hong sa hi ve. Halleluiah. Topa, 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 kei hong kiko ing, hong kiko ing, hong kiko ing, Topa, hong kiko ing cin. Kiko in ah awng awng peuh lecin Topa tawh kikhawl le amah muang in ah Ama sungah zong thuk a, ama hehpihna phat, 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 phat peuh le hang, eite i lamet ngam loh, ahi thei dinga i ummawh loh thu le la nate hong piang ding. Tua sung bang Pasian i muanna hong kilak hi. Aw, hih ka tapa a lungsim kei hong pia ei. Na ta leh, sa ta leh, zawng ta leng, hau ta leng mate. I zi neih lai bang phau khuai ngai ngan liang ai ve. Tuate a om zongin kei hong nusia ken ci a cih ciang man hong hih pan e. Matthai 18 tua pan tua pan ngiat ta hen. Shadrach, Meshach le Abednego te bang hangin ah, amau hangin ah Nebuchadnezzar kumpipa in amau Pasian, amau i biak Pasian muantak hi ci hiam? Aina, muantak hi hi maw? Tua thu zong bel ngen to ni ci leng a thei zong tampi tak kei hong khin ding ahi zongin ah, tua ciangin kumpipa in Shadrach, Meshach le Abednego Pasian phat un. Amah in vantung mite sawl a, amah a muang, ama nasem mi, ama nasem hih mite, hih mite honkhia hi. Halleluiah. Topa kipat tawntung ta hen. A telsiam kim din Topa thupha pia ngei ta hen. Hih Shadrach, Meshach, Abednego te hangin ah Pasian mite in theih lawh ziahziah. Bang hang? Amau Topa muang hi ve. Topa aw, meikuang sung panin, kumpipa, sorry, kumpipa aw, meikuang sung panin hong hotkhiat kei leh zong na milim mai bawh ka kun tuan kei ding hi, a ci ngamte. Tua dong a ci ngam tak, tua zah dong a Pasian hong muan uh teh na lamdang piang pan e. Meikuang sungah nuamtak a vak theih nading, khua na ngah theih nading uh amau a lungsim uh Topa zaza piak ciangin Pasian in ompih hi pan e. A telsiam kim din Topa thupha pia ngei ta hen. A muanna hangin meikhuk dong a tung ai ve. Taktak a si ding. Ai hang bang, Pasian muangin amah in hong sem ding hi. Halleluiah. Topa muangin amah in hong sem ding hi. Kha Siangtho tawh kithuah in amah in hong sem ding hi. Tua sungah bang, Topa in sem. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Sep theih loh nei lo. Ahi thei lo khem ahi sak thei Pasian. Meikhuk sungah kumpipa thupiak kinawh luai ciangin a khulte nangawn kangtum. A sungah a lotte uh a vak hialhial mihing li bang hang pha. Pasian ompihna thak. Aina, tuni in ah na innkuan bang sung tun theih nadingin Topa muang photphot inla, Topa lam hong kihei photphot inla, na nuntakna thupi kei. Bangci bangci ngamtat cih thupi kei. Aina, Pasian ci-in ah na lungsim za a za tawh Pasian kiang ciah photphot lecin, Pasian in mihoihte a la ding, mate. Na khat ding hong pai kai kia, mi cing, mi ngina lote a cih mah bangin ah, a cing lo, a tak lote hong la nuam, hong huai, hong van deuh Pasian hi zen ahi ve. Nupi papite a ngen ngei. Tate sung a mi bang lo khawng om leh tuate bang a it pha deuh amau. Vei pha deuh hi lai. Amau mailam a ngaihsutsak teh lunggim huai sa luai ciang it pha deuh. Tua mah bangin nang le kei zong cing lo tak lo i kisak. Aw Topa, kei hi thei keng i cihna lian ah tua hi ve Pasian lungkimna. Topa zaza i piak nak leh aman hong sem ding hi ziau. Aina, kum 34. Topa, hih sih tu kilawh hun dong kei tung dong keimah mi kibual man den, kei pai man lo, pai thei keng e. Na dam nuam hia? Hi ziau e. Na lupna bek puan la ceh in. Bang hang? A lungsim tawh Topa dam nopna lungtang tawh Pasian na hopih teh Pasian in phik pia hi ziau e. A telsiam kim ni Topa thupha pia ngei ta hen. Tua khit takteh Pasian muan ding. Mate. Pasian muanna tak tawh kamsang. Elisha in. Zing ciangin ah tu bang hun hi in ah Samaria kulh kongpi mai-ah an lawh khat sel khat in, an lawh khat pen sekel 1 in kizuak ding hi. Pasian kiang pan ah ama tungah beihteh tung napi in kong cing bang bang ci. Pasian tektek hong kumsuk ahih kei leh tua dan hi thei kei teh, va deu kha ciat lian ahi ve. A um mi ta dingin hauhna, a um lo ta ding sihna. Ka telsiam ta hauhna lampi ken ka tel. Simlei lai lungdam om lo zong, maita hong nuina hong gapsa. A la ngah keng in ah, Topa ka biak manin manpha sa lawmlawm ing. Nuam mah si ngei, nuam lawmlawm si ngei. Kei hong hon, kei hong ompih khat ka nei nungsang. Gualzawhna lasa in kei ka lam, van daitui kei sungah hong luang ve, a ci a tun theih nading a. Aina, nihna sim lai ni maw, a kaita dong. Tua ciangin a ban tungah kumpipa a kingakna ngalkap ukpa in, tawltak kei, Pasian mipa kiangah, Topa mahmah in vantung tawlette hong hong taleh zong hih bang thu hi thei ding ahi hiam, a ci hi. Ahi hangin amah in, nangma mit mahmah tawh hih thu na mu ding a, ahi hangin nang in na ne kha kei ding hi, ci ngeu lian. Topa in a vantung kaw tawlette a hon a ang khiat suk tak ngial ahi zong hi thei ding ahi maw, a ci pa pen tung napi in mite in tuancil in ah a nuntakna bei hi. Halleluiah. A telsiam kei ni, Topa thupha pia ngiat ta hen. Bang hang? A up lohna, a muanlahna hanga a nuntakna bei ahi ve. Tung lo maw? Tung ahi ve. Tuni in zong nang le kei in Topa ci napi hangin i up kei leh mukha zakha napi in ciam kha kei ding hi hang. A telsiam kei ni, Topa thupha pia ngiat ta hen. Ko a piangthakte vantung ngam tunna ciang bek ding a ko a vision a nei lo. Leitung a zong nopna, aina, daihna ka ngahna uh. A telsiam kei ni, Topa thupha pia ngiat ta hen. Ka Pasian hong khel vantung ngam tung ding, tua bek tawh ka lungdam lo a, ka lungdamna taktak in bang hiam? Leitungah ka om sungah siangtho ka hih theihna zong tua mahmah hampha kisak in ta ka hi ve. Sia Kham Khua Li ngen ngei tak mah bangin vantung a om lo zenzen, ngentehna vantung a om lo zenzen hi leh zong leitungah hamphatna tampi nei khin ka hih manin vantung om kei leh i bek a, mate, bangmah om lo tek ding ci a i ngah dan kibang ci ni. Vantung, leitungah a piangthak lote sang hampha zaw veve hing ci bek tu-in a ngen nuam ing e. Tep le muang, a sum le pai bek thupi kei, a hau ta dia, amah a sum le pai, amah a zat seng lo, a ciang aih te maw. E zawng ta ding bang diakdiak a bangmah sum lo khong thupi kankan e. Hih lei na ha, hih lei zo hang cih bek hi kei. Ahi hang a nop dan, i lungmuan dan, i khamuan dan kibang lo hi ci tuni-in ah hong ngen nuam ing. Tuni-in ah na lungsim khempeuh tawh Topa muang in. Lunghiang kei in Topa, nang loin i cih khin nak leh a dang tawh lunghiang nawn lo, Topa bek mah mitsuan in nei ni. Amah i muan kei leh a muang lote tungah Topa hoih, a hoihna kilang thei lo hi. A muangte kiang bek ah Topa in a hoihna lak hi ci tuni-in ah ngen nuam hi hang. Topa muang le hang amah hong sem ding hi napi in, en pen muang, i kam pan muang napi hang i lungtang sungah amah muangsak lo in ah, i lungtang sungah i lungkhamna teng muangsak in, i lungtang sungah i buaina teng hong muang zaw ahih manin lungkham singkhamna tampi tak ngah hi hang. Sih nading mun tung a si ding, a kang tum ding, a kang vam ding kim lai. Bang hang? A mul nangawn uh kang lo. Muang Ahih mana sem ngam pah hi. Ka Pasian in hong hon kei phial zong nam milim mai va kun kei ni. Ka Topa hun kei kha mah in ci ei. Ci le zong a ngah ding mun ahi napi hong hun kei phial zong na milim mah ka kun kei ding a, ka Pasian mah ka bia veve ding. Muanna lungtang tawh kalsuan takte Topa in ompih in, kithuahpih in, a nisim nuntakna vuah mite etteh tu dong a nang le kei hihte ABC lai pek hi napi tu dongin nang le kei i et theih, i muh theih ding a ngomna in bang ama Pasian a muanna hang hi ci tu na ngen nuam hi hang. Topa a muang lo kumpipa i let thauh khat in bang hangin ah an sel khat, an lawh khat pen sel khat in ah a kizopna bang hang a man khansa kha lo. Muang lo, um lo ahih manin ah khansa kha lo hi cih tuni-in ah a tomno in ah a kihanthawn le tha a kipia nuam ngiat hi hang in ah lungdam in ah tuni hunte i zah hisak ni in ah Topa in kum thak thupha, kha thak thupha, a ta mimal kim khat ciat tungah hong tungsak ngiat hen la, a lamdang hehpihna thak na innkuan sungah a kikhak lampi kongpi khempeuh kihong in, na masuan na ban khempeuh ngualzo daupai inla, Topa sungah nuamsa, Topa hehpihna sungah nuam a sa tawntung ding. Topa in a ta mimal kim khat ciat thupha hong pia hen la, mailamah Pasian adingin ah a nungta semsem ding Topa a ta mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei, tuni hunte i zah tawh kha bawl ni.